Haimena ze tingchua mai zai haimena ze kelum, I Ahuingkum ne namai kepeikeu ze 27 kum 2023, kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Anui ram de India kedei ge mâ kakedime zai mâ kematme CBI gu director kachibepeu Praveen Sood du ze kelâng chi gai de lei ze sa li. Zai Praveen Sood kacheubepeu ne anui ram de India kedei ge CBI tâ ngeu ’nsi rabe ze petu peting kum kumna ’nsi ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Tingtie tew ze bambe chang lak tibe ziegene azang du ze kelâng gai de lei ze kacheu de lei. Anui ram de India kedei ge chuna sokari ’nsi ze bambe Modi sokari ne Punjab State gu Chief Minister Bhagwant Mann hangge security ki benai kedibe Z plus security ze pei gai kakdai de lei ze kacheu lei. Pelam zane Punjab State gu Chief Minister Bhagwant Mann du ze ziemmena kekieme ne pakringbe ze tew ’ngga ra kedung zai keheibe be ziegene anui ram de India kedei gu sokari ne pa hangge kibe security guard ze Z plus ze pei gai kakdai de lei ze sa li. Chunage Punjab State gu Chief Minister Bhagwant Mann hangge security peipat kai nibe NSG commando mina hang 10 zai CRPF sipaime mina hang 55me chunane Bhagwant Mann Punjab State gu Chief Minister hangge security ze peipat ’nchi gai de lei ze kacheu lei. Anui ram de India kedei Jammu and Kashmir Kishtwar ge heting tingkai kechibe wang zai hegi keube gene mina hang medaime penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze sa li. Zai anui ram de India kedei ge naikum kum 2023 ’ncheukeu dezai nane pe gu state kecham kecham bam ge lum kesang gu lei ze sa li. Kane leisi du namai kepeikeu ge anui ram de India kedei ge pebâm kecham kecham zai state 16 ke ze heting tingkai kechibe wang ra hangge anui ram de India kedei ge heting tingkai lam ge pikansime ne rang to gai de lei. Anui ram de India kedei ge naikum kum 2023 namai keu kepeikeu ge heting tingkai kechibe wang rabe ze Sikkim, Bihar, Uttar Pradesh, zai Madhya Pradesh, Jharkhand, West Bengal, Odisha, Chhattisgarh, aibe ramme pebâm kecham kecham bam ge heting tingkai kechibe ze wang gu lei ze sa li. Zai North East ge du Sikkim du deitaube be ziegene pebâm kecham kecham bam ge heting rui ’nchi kesang ze wang mak lei su du heting rui ra ge ’nnum gai lei ze anui ram de India kedei ge heting tingkai kechibe zai heting tingkai lam ge pikansibe ne rang to gai de lei. Anui ram de India kedei ge state kecham kecham bam ge maning kedak ze penui ne maning kedakbe leusi raw gaibe gu perachi ze ’ndaigumbe ting ne ngau gu mi hegui ze kolak ze bambe ze chunane anui ram de India kedei ge state kekieme ne chi gu perachi ze liapat kai ne lei. ’Ndamai ge Madhya Pradesh ge liapat kai zai Rajasthan ge du lia gai, Punjab ge du lia gai zai Himachal Pradesh ge du liapat gai de lei. Madhya Pradesh ge naikum kum 2023 board exam maning kedak ze penui ne leusi raw gaibe gu perachi hegui ze bambe ze ziemmena kekieme gu perachi ze sia di de lei ze sa li. Naikum kum 2023 Madhya Pradesh ge exam sia di zai perachi sia dime mina 4,24,000 riagumme gu perachi ze naikum kum 2023 Madhya Pradesh ge sia di de lei ze sa li. Zai Rajasthan ge naikum kum 2023 board exam maning kedakbe ge leusi raw gaibe ge ’mpeumi sone du ’mpuimi gu mark keyibe ne naikum kum 2023 Rajasthan ge ze wangkang kie de lei ze sa li. Anui ram de India kedei Uttar Pradesh state ge pe napeu ne pe nâu chu helang ra ge rang gai bi ze pe nâu ne helang makbe be gene pe nâu benai pe napeu kakge pe sie siapat zai samtupat ze kahegei de lei ze sa li. Zai chige hegei gai dadege pe napeu ze pelung sia zai pe ra ta ze pelam zane pe nâu ne pechu aigumbe helang makbe lam gene geikangbe be ziegene pe karunne pechu suicide tew ze pakringbe je ’ngga gai di de lei ze sa li. Zai i ne aize ningnui haimena suge ’ndu lia gaibe zane aigumbe gene anui pe sie sia mak ze tesie i ne ze aigumbe mâ kesiabe lam ge anui tat kai mak ze haimena mâ ’nting ra hanggene ningnui haimena suge ’ndu lia gai de lei. Mai kepeikeu ze 27 kum 2023 kam mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui ’nsangne pie gai zai ’ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei.